Yeah. Let's go. All right. 皆さん、よこそへ、お久しぶりです。最近、協賛忙しい、忙しい方、すみません。先月は日本に行きました。are we having connection problems again? 飛行機で東京にいて、その後、福川にいて、着物を着ました。新幹線で大阪にいて、電車で京都も高松も名古屋もいて、その後、名古屋城見ました。大阪も京都もに帰りて、海老名に行きました。もちろんたくさんミーティングをしました。すごいよかった。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい。皆さん、こんにちは。今回はですね、英文特許クレームにおけるアナザーについて、ね、見ていきたいと思います。これは以前、ツイッター上で議論されていたということなんですが、今回、ここでも取り上げることになりました。では早速、ブライアンさんお願いします。はい。Sorry, the audio is really bad on this end. I hope all of our viewers can hear this okay. So in our previous session at slide 4, we considered the roles of articles in establishing a distinction. So for example, we talked about how if claim 1 recites a resistor and dependent claim 2 recites a capacitor connected to a resistor. Where these two resistors are intended to be different, the phrase a capacitor connected to a resistor can be okay. But the important part is that we don't just want to automatically amend this second phrase to say a capacitor connected to the resistor, right? We want to make sure that there's some distinction between these two resistors. And although this can be okay, not every examiner will agree, right? Sometimes our examiner wants a clarifying amendment to show that, to clarify that there are two distinct resistors here. お願いします。はい。前回のセッションのスライド4で、監視が果たす識別の役割について検討しました。例えばクレーム1で、a register として、従属クレーム2でもa register とした場合ですね、異なる2つのレジスターとなるわけなんですけども、これが本当に異なる2つのレジスターが意図されている場合は、これで OK だと。なんですが、ただ、審査官によってはこの2つのレジスターが異なるということを明確化するように要求してくることがあるということでした。これについて次から見ていきたいと思います。では次お願いします。ちょっとインターネットの調子が悪いようですが、つながりました。We're obviously having difficulties. I can't tell. Well, I'm just going to keep going. How about that? お願いします。はい。And if necessary, we'll re-record it. But I know people are out there watching. So, one of the options is to use the phrase another. Let me make sure this is working.
Oh, we did. Okay. And our option. Oh, no, it doesn't have the slides. Hang on. Let me add the slides. Share screen. Okay. Hopefully this won't kick us out. We can use the phrase another. And our options for amending claim 2 include reciting the phrase a second resistor or another resistor. And this topic was considered on Japanese patent Twitter about 1.5 months ago. So I apologize for not getting to this earlier, but we're doing it now. So Merriam-Webster defines another as one, either different or distinct from the one first considered. And their second definition is some other. And the problem with the phrase a second resistor is that, strictly speaking, if claim 2 is amended to recite a second resistor, then claim 1 should be amended to recite a first resistor, right? This just makes sense. You can't have a second without having a first. However, procedurally, in patent prosecution, this type of amendment might be problematic. For example, maybe we don't want to amend the independent claim because we're trying to receive a second non-final office action, or we're trying to enter an amendment after a final office action, or we're seeking entry of the amendment during appeal. And so it's often preferable for us to amend only the dependent claims using phrases like another rather than phrases like a second resistor. お願いします。はい。ここではですね、従属クレーム2のレジスターをセカンドレジスターに修正すべきか、アナザーレジスターに修正すべきかという点についてでした。で、セカンドレジスターに修正する場合は、クレーム1のレジスターをファーストレジスターと修正する必要が出てくるため、煩雑になるということで、アナザーを使うのはどうかということでした。でこれについて次からさらに詳しく見ていきます。はい、ではお願いします。So, what are some of the problems with the phrase another? Well, how do we refer to the resistor of claim 2, right? For example, if we are drafting now claim 3, that's dependent from claim 2. Well, we don't want to say the connected resistor, right? That starts bringing into concern questions about, maybe product by process or combined statutory classes or mixed statutory classes of method and apparatus. There's also some questions then about the scope of that. So we try to stay away from phrases like the connected resistor. Another option is the phrase the another resistor. But that's just erroneous English. I mean, that's grammatically incorrect. And so what are our options? Well, if we go back 1,000 years in Western history, we used to say an other, right? This is the basis for the phrase another. And if we amend claim 2 to say an other resistor, this sets antecedent basis for example, claim 3, referring back to, quote, the other resistor. Now, I want to be clear that an other resistor is not standard English, right? But claims frequently don't use standard English, right? No native English speaker uses the phrase a plurality, right? And while the phrase the another is affirmatively wrong, an other is awkward, but it feels acceptable, right? The phrase is about 1,000 years old. Like our language worked with that at one point.
It's like using, 1,000-year-old Japanese. Sometimes we can understand it even if we don't use it in modern times. The problem is that basically it's difficult to argue an examiner is incorrect to say the phrase the another is improper, right? The examiner is correct. It's improper. That is, to rephrase, examiners probably are reasonable to object to the phrase the another. And while an examiner might be correct if they object to the phrase an other, right, because it's archaic English, I don't think I've ever seen that happen in 15 years of practice, right? This works. This is something that examiners can accept. They know that, claims sometimes use goofy English, and it's a tidy way of not amending the independent claim, but also setting antecedent basis for future dependent claims, or, for example, further recitations in claim 2 to the other resistor. はい、お願いします。はい。ここではですね、another を使った時の問題点として、another register を、その後で、どう表記したらいいかということについて見てきました。で、これに座をつけて、the another register とするのは、明らかにおかしいため、another register ではなくて、another register とすることが考えられるということでした。こうすることで、the other register と、その後ですることができると。はい、すみません。それは新しいパソコンです。そして、すみません。そので、another というのは、かなり旧式の英語表現ですが、特許英語では旧式の表現を使うことはよくあるため、例えばプルラリティオブというのはほとんど日常では使われないということなんですが、それと同じでanotherを特許で使ってもいいだろうということでした。はい、では次お願いします。ちょっと、はい、インターネットの調子がおかしいようです。So what can we do? For claim authors, for example, patent engineers or agents, ideally we use phrases like first resistor in our original claims, right? This is something that we can address by having first resistor in our independent claim and then second resistor in our dependent claim, right? That completely avoids this issue. But things are imperfect, of course. For claim, especially when, we might be adding additional features during prosecution or adding new dependent claims during prosecution. For claim translators, it's not necessarily appropriate to introduce the term other because it can change the meaning of the claims. But where this translation tracks the original claims, right, where the original claims use an equivalent Japanese term, the phrase an other can be okay. お願いします。はい。クレーム作成者は最初からクレームを作ることができるため、最初からファーストレジスターとすることを進めるということでした。で、翻訳者にとっては、クレーム2のレジスターをですね、アザーレジスターと、するのは、不適切だと、される場合があるので注意が必要だと。しかし、原文に、対応する対応する表現があれば、もちろんアンアザーとしても良いということでした。はい、今回は、英文特許クレームにおけるアナザーについて解説いただきました。はい、今回はこれで以上になります。
ご質問や扱ってほしいトピックなどがありましたら、YouTube のコメント欄に書いていただくか、スライド最後に記載のメールアドレスまでお気軽にご連絡ください。では本日もありがとうございました。失礼します。